da su we Wochozach w około 6-10 młodych ludzi paneli. A tam su się te miena hojka też od mojego nana a mojego wuja, jeno brata od moje mačerje, które się też zubieny, a też pak miena od tych przesiedleńców. A które su so we Wochozach też przesiedlili po wojnie. Tam stieje też jeden pomnik za tych padłych prynie światowej wojny, przed cyrkwy Kustalie. Tun je przez noc so zubił, a nikt ją ze gminy je ten so najskiery do nikakie jamy woził, aber cisnął. A to so dżęca jara nie mamy, gdyż ja dziecko była, tam dobrych ja na też przed nikakie kwietki nosić, a tam powozić. Ale potem byše kunst, tam nie jest liczia stawo. Ale we Brużni wisa jeszcze jeden obraz, który się wiste Hans Klej malował, a gdzieś je piecza ten pomnik na historyka. Ale tak wysoko on nie był, każ on to namalował. Ja nie wiem, ze spomiatka najskiery, to widzieć, nie to jak mu.